Pasian tapa, Pasian mizat, Pasian lokhuk tungtawn a ka zak ding Jesu thu, ngeina thute, amah gen thute ka sang taktak ding hi, a ci ding in khat vei khut lam lai ding. Tuate khempeuh sang taktak ning, kei deihna sangin a Topa deihna thupisak zaw ning i cih leh khut beng ziahziah na siapa na Topa ci. Topa ni na thu le. Ai le, Topa na. Kei a dingah hun thumna, pawlpi kei a dingah hun nihna maw? Ai, Pasian na, tutung pa dingin a tawpna hun khat Topa nong zatpih na, hun nihna bangin zong a lunggulhte tungah Topa kha in nang sem ding a tawpna, hih hun manpha ah Topa kiang pan ken bang ka ngah ding hiam ci-in ah lunggulhna tawh a ngak ciat in Topa thu hong pia hen. Kei kongpi ka hi hi. Keimah tawnin a paitute khempeuh in lauhuaina tuak loin a ut utin sungtumin pusuakin lonona mun a mu hi. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna a cingta a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. Tungah i thu lo ina, keimah kongpi hi, kei tawna a lutte ina lauhuaina tuak lo ding, a ut utin sungtum pusuak dingin lonona mun mu ding uh hi. Kei pen a nungtasak maimai ding pa hi lo, nuntakna a dim le hong pia dinga hong pai pa hi. I Topa Jesu kammal hi. I pulak Topa kammal i tan ciat a Topa thupha pia hen. Topa lungdam ung. Nangma kam pana pusuak ngiat na kammal gen kik thei dinga hih lai mun nong puak man nangmah tung lungdamna hong ko ing. A za a ngai khempeuh a dingin nangma thu sungah nuntakna hing kikhelna ahi ngiat dingin mikim lawng inla, a kha mitte uh honsak inla, thupha hong piaksak ta in. Jesu Khrist min tawh thu kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. Tui dawn phot ni. Tui na dawn ciat uh. Nidang a pen tui dawn lo a thu gen zo mai na. Tuite pen tui dawn dawn tui ta. Hai tawh tui a dawn nuam ngiat lo sia lo khu. Na inn uah hawhte zong hai tawh pe lo. A thawl a dawn, thawl bek tawh a dawn. A hang pen amah a thawl a dawn dawn sai cia zong sam. A thawl a dawn dawn sai cia zong sam. Thu masa ka na sausak uh leh tun biakinn dim ta hang hi. Elantate pen ngakngak zo peuh le hang. Kip le luai. Ai le, i Topa kammal zan nitak a i gen bang zongin ah, tu-in ah thulu ni ngahna tel pen hoih mahmah hi. I Topa Jesu pen a nungtasak ding bek hi lo, nuntakna a dim le a pia ding. Vangam i tun nading bek hi lo, hih leitung nuntakna mahmah i nopsak nadinga hong pai pa. A taktakin vangam na tunna pen a sisan in Pasian mai-ah na mawhna sawmsiang. A sihna in nuntakna hong pia. Tua ahih manin vangam na tun ding bek Jesu hong deihsak leh leitungah mizawngte sungah pian, leitung gentheihna thuak lo. A hau mahmah khat sungah piang ziau ding, leitungah mihau pen a khangno nuamsa khat a nungta toto. A sih ding ciangin Calvary ah va pai-in tua hong sih bangin a nuntakna hong pia peuh leh vangam i tun nading kicing lua hi mai. Vangam i tunna kicing hi. vangam i tun nading pen ni thum sungin ah mansak hi. Ahi hangin na leitung nuntakna ding hong thalawhsakna pen kum 30 hong beisak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua a dimlen nuntakna ka hong pia ding hi a cipa a zuite nang le kei zong i lunghiam thei, Peter zong a lunghiam i ci ding hiam? Muangmawh ci ni, matengka thei ahi ve. Saupi zui ta uh ahih ciangin Peter zui in ah dotna khat na dong hi. Sia Do Khup in thu a gen teh na lei a ding zong cici ve aw, Lai Siangtho ah a om takpi mah hiam khawng ci kha leuteh ahi na. Marka lian 10, a neu 28 pan sim pang ni. Tua ciangin Peter in ama kiangah, ko zong na khempeuh nusia in kong zui uh hi, ci-in a gen ciangin Jesu in amaute kiangah, hih mah hi, ken kong cih in ah, keima hang le lungdamna thu hangin a inn, a sanggam pasalte, a sanggam numeite, a nu, a pa, a tate le a leitang khat peuhpeuh a nusiate in vantung ah tu khang hun in a zahzah khat, innte, sanggam pasalte, sanggam numeite, nute, tate, leitangte ngah ding uh a, bawlsiatna zong a ngah ding hi. Hong tung ding hunte ah zong nuntak tawntungna ngah lai ding uh hi. Hih Lai Siangtho kammal kiuhkeuh sungah i Khristian nuntak nading, Christian life khempeuh a vekpi in ah a kim a kikoih ziau. A kammal tom mahmah. Ahi hang Khristiante nuntakna khempeuh kimsak lian, bang hang? Thupha na ngah nading khempeuh zong, bawlsiatna zong ngah ding. Hong tung ding hun ah vangam zong ngah ding. I Lai Siangtho Gospel lungdamna thu i cih khempeuh hih kammal kiuhkeuh sungah a vek a kimsak ziau hi. Jesu Khrist na it manin na nu na pa, na inn na lo, na khat peuhpeuh nusia, na dangte sang Jesu nang kong teel zaw a ci mite van ahi lo. Tu khangin ci mu khai. Halleluiah. Peter zui zong a betna khong nusia a na zuizui in, savei zui zong kisamawh lo ta ciangin lawmpan tel dotna khat nei. Tua leh Topa, nang nung kong zuih kei kong pawl in bang kingah thei ding hiam? A van lam bek kingah ding maw koici? Na tel dot ai. Jesu in hi lo. Keima hangin a inn a lo a nu a pa a sanggamte sangin kei hong teel zaw a, keima hong zuite vantung ahi. Tu khang hun hi. Halleluiah. Tu khang hun mahmah in innte lote, sanggam numei sanggam pasalte, tate, nute pate a zah zah khat mah. Kei zong ka hih theih khopin gospel ka na paipai. Tuni a liante nupa hong pau hong cih kei. Ka sisan a ka tate hi lo. Jesu Khrist hanga tate cianga pau cianga thawng a maw. Mai mah maw. Lai Siangtho hi ve. Tu khang hun in tate a zah zah khat. Ka tate suak ding khong ken zinsan ziangziang ve. Ka tanu Kibawi bang hai leng lo a, khuabemte pulpit tak thu ka gen lai tak lian a, kan sau a, a na suak lian a. Pasian in thupha pia mahmah ciang tun pasal nei na. Ta nei mengmeng a ciang ta thum tak nei. Pa gospel pai lai tak a suak a ciang. Na leitung zi le tate na inn na lote, na tate na nusia ngam le ta innte lote tate a zah zah khat. Leitung a ngah ding ci maw. Tua ciang a, kha lam a pau hong ci mi tampi mah zong a om ding pen Jesu in honpih ciat hi ngiat ai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Khristian biakna i cih pen hih sungah mah kim ziau ai. Jesu i cih tak a i din thuphate zong sang ding. A zenzen in bawlsiatna a om le Jesu a ding a, a si ngam ding a kidim. Khristian i hih man a zong bawlsiatna a thuak ding a, a kizote pen hih leitung thuphate zong kidim. Thuak ding a om le zong i thuak pen mah ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi na. Ka khui na lei ding uh om zel ve aw. lei nai lote in 15. Amah cowboy lukhu khum khiukheu a sia lukhu. Hollywood Mangkangte kah zawh lohna pen a a kahna hi lai. Ko ginhmunte tawh Zomi ngen hi singtang mi na khauh lo leu ka ciang maw. Hollywood hi a lai a signboard kienna pen mawtaw tawh kipai theihna ciang khat hi. Tua le a Hollywood signboard kikal ah mual khat om ai pen a lam koih mahmah khat. Tua le pen a lai limtak a kimu zaw e, a gal zaisa. Tua ko na kha lo leu kai ciang maw. Ko a lai zang a pai lel ni cin ken bang a kal to ni. A lai zang pan a va kizai khiukheu. A hangte Hollywood te tawh hun khat te Pasian na semsak ding hi ci na tawh ken a guala a va sik in va la kai ken. Tu tungte Topa nung tangthu sak nai ve. Halleluiah. Tua hi na piantit a i puipate hang ka va zon ta maw. Tua ciangin a Sempita biakinnpi hawngpi ka zuk kivunna mun. Tuate a pawl tua kithahna mun ci khawng. Tua ciangin a tapidaw bawlsiatna a thuakte i nidang a Pasian a sim biakna lei sunga a kikhuang. Tua a sih cianga a kivunna uh le tapidaw ahih manin a kithat dingte a bukna uh a sih cianga a kivunna uh. Tuate ka vetna. Tua ciangin Pasian a hehsak khak man uh a Jesu a thah ding lai uh a Pilat in a ken hih pa khat a mawhna mu kei mawk kei ngei, hih pa sihna hanga samsiatna kei tung tung kei hen ci a khut sin. Tua cianga Judah makaite lau het lo le luai cianga Jesu kihta lo a ci, na lau le ka mawh kei. Thuak ding samsiatna bek ko le ka suan ka khakte uh thuak hen. Pilat in a khut a sil cianga amau gu le gau a ding sa luat cianga tua Jesu sihna hanga thuak diam le ko thuak nung na ci le a hoih ding hi na. Ko le ka suan ka khakte in thuak hen ci mawk au na na kiciam khat cianga hih talam khan tak cianga Jute, Judah mite tan ci le teng 60 ai ei si tan, tan 6 kithat cina kician. Tua hi le ei Zomi pen tan 1 ka nai lo. Zomi ka cih ciang tua ka pam a thei khempeuh kigawm ka sim hi lai hi. A Tedim mi, a Teizang mi, a Zo cih dan hi lo. I bek tia i kisim kei cianga zong teng 10 tan 1 kithat zo nai lo ci. Jute zang kithat ding hi leh ei mi bangin mi i leitawi kul hi. Amau a puapa in gu le gau a nei ding sa lo bawk a cianga tua pa thahna hanga thuak diam le ko le ka suan ka khakte thuak hen ci na tua kiciam mawk koih cianga tua Jute a kithahna a kitam thahna penpen Poland gam a om hi na, Krakow a khuapi khat tua kinai tua takah va pai ka hi. Upna i cih tua takah zong khat sin kha ka hi. Ka paipihpa Doctor Khai, Doctor Cin Siang Khai tua ding hi na, lenmah lei khin ni nih a ni. Zingsang ka pai lian ding uh teh lawmpan a laptop hong dong khia keikei. Piantit Farapa migilote na a an lu kim tek a cianga lawmpan computer hong dong khia, na dahna mahmah nge sia pu. Ei pai ding ni teng tektek security hangin kikhak ci hiah lai hong suak mawk hi lo maw cia computer hong dong khia bei. Na computer koih inla kithawi nei pai ni ei ci te. Upna i cih pen tua hi ta hi. Na zabuan takah kikhak hi cia kisuak paipih teitei. A kikhak hi mawk ai cia pawlkhat un te kei zong a sungah mawt lut ngam sam lo. Ka camera tawh a kuam kuam pana hi bangah ka zaih kuam kuam le security te khat hong pai in. Ahi bangah na gal zaih sangin a sungah lut suk le te hoih zaw lo ding hiam ci. Tua hi ka a sungah lut suk va zaih kei nung paite zong tua ni a a pai teitei teng hong lutsak. A pai teitei mi khat keu ai cianga tua takah va zaih tua lai mun ka tunte pen Topa kammal Jesu a thah lai-a a puapate kiciamnate lungngai ka hi. Tua i hui sungah a kiciam zaw a ka genna min a tua pen Ezekiel in a na gensa Israel-te thuman loh mana a thuak ding ahi na. A lu kimet tolhsak ding hi ci kamsangpa Ezekiel in a gen. Jew-te tua takah a kitamthahna pen hi teng sawm val a kithahna uh hi ta. Tua pen amau tua Poland lam pen Russia galkapte teng masa ci le, Russia galkapte na Germany-te a hawlkhiat lian a, tua ka va etna mun uh a tun ciang a, tua Jew-te a kithat dingte pen a sam kibeh tolsak ahi. Tua ciang a sawm manphate khawng kilakkhiatsak. Tua ciang a gas kihalna sungah kikhum in kha lo khat mek lian le vun a suak lian ding a, a kibawl hi na, tua a hing tangah a buak tan siset a, a kipaisak hi na. Tua pen Russia galkapte a tun lian ciang a sam, mihing sam bekbek tan sagih a na om ci maw. Ezekiel in ka thu mang lo ahih ciangin a lu a samte kimetsak ding hi, kimetkhia ding hi a cih pen Ezekiel khang a tung lo in a, tua kalpi nihna te tung ahi. A sam kimetkhiatsak. Tua ciang a Ezekiel in a kham a ngunte un a, a nuntakna gumkhia zo lo ding hi a cih pen a hal ding ciang ua, a zungbukte uh, a bilbate, a soikhite a vekpi a lakkhiatsak in soi a theihsa pen kisem ding pen. Kamsang pai, kamsang na khempeuh khat khit khat a vek a, a tun lo. Tua tak a kithat mawk ahi. Tua hi na, tua khempeuhte ka vetna hi na. Hong gengen leng nei nawn kei kha leute, a hui a ding ciangsak ni tua bante maw. Hong na a pisak uh la hi, hi tawh 30,000 kim bang sum ngai i ciah tu tungah 60,000 val a bei lakah hi na. Ka laibu hapna le khat sang a thusim zong buzak puak hi na, tua hi na, hong ngahsak maw. Tua teng a zian a kinei, tua lo pen lo hi takamte nong piakkhiatna teng uh tawh 60,000 val tawh na ka sem thei hi. Halleluiah. Tua hi na, tu tungah ka nasep a sum lamah gen vel hi. Mek ngei lo hi. Ken hui a zuak den tu tungah ka tam khot pen hi na, 30,000 kim ngah ding ka hi. Kei om kei lem lo tua zang lei lo, kei kam teng lei bek in a. Kei kam lo ciang a kong khakte bel khui tul ka hot dang haksa mahmah. Kei kong omte bel hong leisak bilbel lai ciang maw. Khui tul nih kihong tu tungah. Tua hi na, ka tam khot pen ciang a dollar 30,000 ka ngahte a kilungdam mahmah in, tua 60,000 val i cih pen a zaihna bek in, edit nadingte le a cover khawng i bawl nading a khui i thok nangte a kihel nai lo hi lai. Tua hi na, men miah lo, tua ka nasep uh a iang. Topa hang a Zomite note Pasian in America hong tutna i tu i tate le leitung bup in hong theihpih nading mualsuang Topa ding a, ka Topa hoih hi. Ebenezer mualsuang le Jordan gun pan a a kilakhia suangte, na tate nong dopte Topa na ei hong honkhia cih na gen ding uh hi. Tua dingin suang na phut ding uh hi ci mawk ahih ciang, tua a kiphut ngiat hi na, nong api na zahzah tua sungah kihel hi pahpah maw. Halleluiah. Tua ding zong Topa thupha pia hen. Tuni a i sermon zong tua hi. 15 man lei zo lo nuntakna hi nawn lo ding ci mawk ahih ciang, a dim le nuntakna. Halleluiah. Halleluiah. A dang thei kei. Tu tungah ka nasepih tengin bel a lai sai khui khat 15 a kizuak peuhmah bel lei cih taka lei ding hi ci tau. Sem taktak leng a baih loh dan ahi na. Laibu khawng zong i sep mah kithei lo. Sem leng na khat sat lua cia ken hauhna le khat sang a thusim bang ka zawh cia bang kampau ka hiam cih leh Langdo Khum Kinat Lohna kici laibu khat a kithoh phial zongin quality nei taka a bawlna pen lei ding. Kei hong kigensiatna nangawn lei ding a khensat kai. Sem taktak leng, baih lo mate hite pen, Pasian minthanna dia i nasepna zong, i minam i kepna zong ahi. Halleluiah. Tun hih sungah Zolate bang, Tulsa khangnote bangin thei lo a ciah ken kham kai. Na thei zo leh ka cih leh tun vannu bangin thei tai ngei sia. Cina tungking leng ka liau kha diam thei lo. A nu le pate na dong hi ding. Lakam lua cia Zolate ahi na. Tua hi in hihte pen nidangte ken ka vision a pen Zomi College khawng hi America khawng nong bawl ciang ka laphuahte, ka hui bawlte pen sanga naupangte na hihna mu ahi na. Sang Kawlgam sang ai kah cia ka bia hong kisinsak ahi ve. Tuate pen ka bia siate in tangtawng peka a na phuah hi na. Tuate pen en sim kik. Tua ciang i nam ngeinate a man lohna ah ken pen a lim tawh hong koih saksak hi ta ka hi. khangnote in ah en ding in ah thei. Tu tunga bang pen Zo la pen music tawh ka thuah hi in ah tua pen kei a pen namuna hi phot ai na, tua lai khangnote in, o Sia Do Khup in zong music tawh a thuah thei mawk ve le cih na lungsim uh thei dingin a hoih zaw ding a nong bawl nading uh, tua a lampi na muh theih nading uh, tua ciang kong bawl ahi. I Zo la zong pen music tawh sa leng kituak mawk ahi. 4/4 khawng, 3/4 khawng a kituak ding a, mute, i Zo late zong kibawl thei. Tua hi in ah, mailam ah hihte zong i minam keu hi. Tua hi in ah, i Lai Siangtho simna in vantung hi lo, i leitung mahmah ah zong a guallel niang nuam ding a hong koih lo ci maw. Biakinn lamna, piakkhiatna bawl nuam i hih ciangin a cih laitak ta a zun tha kineih den kei ding khawng a hong neih lo ci maw ai. A phung pai lopi khawng biakinn lamna, upna kamciam bawl nuam i hih ciangin a cihte phung lakhian hello ci tai khia tuak maw ci khawng. A tua ding a hong deih lo ci maw ai. Halleluiah. Kei pen nuntakna a piapa bek hi lo, a dim le nuntakna. Nang a ding bek pen len nai lo ai. Nang sung pan len ding. David in zong ci ai. Ka lu sathau nong nih a, ka hai a dim le hi. Amah bek i dawn ding nawn lo, mite in zong a ngahpih nading. Halleluiah. Kei pen a dim le nuntakna a piapa hi a cihte, nang a ding bek a nungta tiutiau hi lo. Na zi na ta a ding khawng pen no innkuan a ding bek a a nungta hi lo. Midangte a ding a a nungta zo ding, a dim le nuntakna. Kha lam thu a zong, taksa nate a zong, mi tungah a hawm a zem ziahziah ni tawh Jesu hong pantakna hi uh hiam? Halleluiah. Halleluiah. Jesu nung na zuih nak leh giautau lo ding, tua pen Jesu deihna hi uh hiam? Halleluiah. Lai Siangtho ah mihonpi nih vei vak hi, 4000 vak, 5000 vak. A moh zatzah kikim lo. Tua thu ka gen, tua nih vei vak cih hong gen khol kei leng pen a nuai pan hong sai khawng se ka ci. Lai Siangtho khawng a giasa sing ngam lo a nuai pan a hong na tawng kei thei uh hi. Mun khat bang a ken hih thu gen ka ciang a, khomun pumsak i leh ka cih phei tak leh a nuai a ken pum a. Ken lah a tung pan pumsak i ci suk kei. A nuai a teng lungkim lo pum a. A khut bang lah to. Mihing 5000 a vakna ah khomun 5000 le ngasa tawh nih zat. Mihing 4000 a vakna ah khomun 7000 le ngasa keu tawm khat zang ai. Tua hi ve. Na thei dek tak uh a, na thei taktak lo na. Nuai khawng pan a khut meh tek khawng kilak. Ai a, hong khual lua uh hi, thupi veve sa hi. Ai na, siapan thu gen khial kha le a ci ai. Te naute, eite Jesu, ama kiang a tung khin Topa hong ki-ap ing, nang a hi ta in a ci, ama khe phung a tung peuhmah a kha lam gil hi lo, hih taksa gil hian a vak kei leh a lungkim lo Jesu nei. Tua manin kei a dim le nuntakna a pia pa hi a ci pen tua hi. Halleluiah. Halleluiah. Mihing 4000te Jesu thugen ngai in ah ni thum bang om. Kuamah cim lo. A hang pen Jesu thugente lametna thu a man gen a ciang mi cim lo. Lungkiatna nung gen lo ding ai na. Na lamlam, na diandian, kong uang in ah, bil na maw na pia zo lo teng hi lel uh cin. Khawng cihcih lo, tuate tawh kuamah ni thum thum hong zo lo. Bang dia, Jesu thugente saupi kingai zo hiam cih leh, tu hun a a dah note a nung ciangin na nuam ding uh hi ci mawk ai ve. Tu hun a a zawng note a nung ciangin na hau ding uh hi ci mawk ai ve. Lametna thu bek gen a ciang a, tua thu ngaih pen nuamsa ciang a thu ngai ngai a gilkial lam zong thei lo. Ni thum a phak lam zong thei lo. A gil uh a kial lam a thei lo. Khat bek in Jesu ka gil uh kial lo ta. Kuaman ci lo. A nuai a ten kam ka ping tengin thu. peuhmah. A mipite lam pan ngetna khat zong a om lo hang, i zuihpa Jesu lam pang panin lunghimawh masa hi. A nungzuite hopih, hih mite kei kiangah ni thum bang om ta, an nek ding nei lo uh hi. Pawlkhatte a gamlapi pana hong pai ahih manin lamkal ah cimawh kha ding uh ahih manin ah, kei kiang pan gilkial sa in ka ciahsak nuam kei hi. Halleluiah. I zuihpa, i biakpa pen vana ding bek hong gelsakpa hi lo. Hih leitung ngiat ah Peter zu in na teldot hi. Ko bang ngah ding? Vai siang ai ve. Peter zu pen Jesu zong it in ah vantung a kah ding teh, kha tawh tangpi amah tawh a lei a na hente van a zong hen, lei a na phelte van a zong kiphel ding hi mawk ai. Tua ciang Ananias te bang pen a lo zuang mah khem mawk a ciang, bang diam khem a cih lian leh, tu kun si pah mah mawk a, tua Peter zu pen thu a teldot mah bang a Topa na vangliatna piak ciang, hih pa pen lungsim hih khian khuan nei, Topa in pahtak ding na deih leh lungsim phawi ngeungau nei lo. A kam in, hoih sa mai nge, kei zong thukim ing e, no cih bangbang hi e no, no a thei teng hi deuh cin, no thei zah vana a hoih hoih mawk in maw. Mawk in a kivaihawm te mi teng kiangah a taktak a kei ka thukim lo mah hi na, amau beh pai in tua ci in, amau hi teitei mawk a ciang, a tungah zong kei bel ka thukim lo mah hi a cite pawl le Jesu kituak lo. A sungah bangbang a gen ziau. Tuate tungah Jesu a lungkim zaw. Hih pan pen Jesu a kuzan pen Jesu a kiman nitak a, a dang teng taitai ta. Marku bang a puantung silhnu sia zen a, puanzan nu sia puak tai. Peter zu pen tai lo. Hih pei a mai a ding liang pen pat sawm kheng khang mai ding. Tua ciang a, Topa, ka san dia. A dong khuai sen hi pan Malkias bil ke hin ta. Sa ti ngei ci le, mi bang zah si ding kigen thei lo. A dot bekbek zong bil khat ke man hi sen a. Tua Peter zu pen Jesu a guk dan, a lungsim siang, a man tel lo tel. O Topa, tu bang zui zui, ko bang mah ding ci. Keima hangin a inn a lo, a nu a pa, na khat peuh a nusiate vantung ahi lo. Tu hun in. Halleluiah. Na zuihpa Jesu pen tu hun mahmah a migina na suah ding a deih Jesu. Nang lam pan na upna a liat a, ama ding na siangtho a, na nusiat a tam mahmah leh na zi na ta na inn na lo khempeuh sang tua Jesu a thupi zaw a na koih gelh leh innte lote a zahzah khat dongin tu khangah ngah. Jesu kammal lo. Vantung a ci lo. Tu khang hunah. Halleluiah. Ken hih bang thute gengen ka cia, pawlkhatte na hai hong sam mawk hi. Tua tainte, mawtawte vana kikeng ding hi lo hi, ci-in sermon pia zakzak kei uh. Manai, innte lote mawtawte vanzat hoih, na phung hoih mahmahte khawng, electronic van hoih tata khawng, inn hoihte khawng vana kikeng ding hi lo, man lua. Kei zong tua thei ka cia, mansa, mansa ka cia, lei a zat sawm ka. Mawtaw hoihte khawng vana kikeng lo ding maw ka cia, lei a zat cia. Vana na kuang ding sa maw, lei a na zat mat teng a hampha hi. Pawlkhatte na lehlam a sermon maw, vana kikeng ding kei thupi kei ci. Vana mawtaw tawh kilut lo ding, inn tawh kilut lo ding. Lei a om sunga zat dia i Pa nong piak hi na, tua lei a i om sunga pen a hoih theithei a nei ding a. Ahi a, na kizong hi a kammal pen bawlsiatna zong a thuak. Topa kiang pan ngah ding khempeuh zong amah dia. Amah ding na kul le zong a si dinga zong kiging. I upna taisan lo. A kul le zong i ngawng a tawl le zong tawmsan. Halleluiah. khut lamet bang, Pasian nang biakna hi Topa'n Satan khut lamet sak lo. Aisan lo. 2006 in kei ka ciung lai na ka milong puang zen fat. Kum khat sungin thum vei za tung. Zingsang simin siamahte na i kha hong te. Saivok zuak ding ci. Lenman kite den ke. Nuam khol lo ai. Tua gila puak venvan pen hong ki-it mahmah in, hong gente bel ken kuamah mudah lo, sang ding a lo, hong it mawk a cia, ai na. Mi na bang ci mawk hiam ci. Siau, kua, Kawl phungzi khat, bum le siam mah hi. Cancer natna tua zong a bawl dam, tua zong dam, tua zong dam, tua zong dam, cia khut me hong cing lo ke. Nang a zong pen bum ding a bum mawk, oi, ka hi khang khut tong mawk a cia mawk. Hih pen bumna hi tua hi. Tua ciang phungzi pa kibawlsak in dam lo ding siau. Tua zong, tua zong dam ding siau. Bel kuan ke. Kei un lo. Ken pen dam lo manin dawi bete kia pai lo. Ken Jesu pen ka damna bek a ka biak hi lo. Ka sihna ah zong ka biak hi. Amen. Pumpi dam lo manin dawi bete kia pai lo. Un lo. Zepna nam khat hong pai lel. Dawimangpa in ah Jesu a zep teh mawk zeh. Lai Siangtho sungah ci mawk kai ve lawmte. Tua zong khamite pilvan tu le. Tua lam pawl hong pai. Thungen thei a kici tel pawl. Ke hong hong vit sa bang tani a si. Mawtaw thak hong lei na a lopna sate a si hong mawtaw tungah theh ci hong. Zomi Khristian te lakah hong lan lai tak hi. Tua lam hong deihsak pawl hong leuleu. Tua sianu tua siapa na, tua nang a sang a luang zo, tua bang a sasitakna bawl a, ahi pen dam lian hi, dam lian hi, khut me kuai leuleu, cing lo mah hi. Kei un lo. Hebru a lian 12na hi. Jesu in tuuno si, bawngno si, keelno si keng loin ama sisan mahmah kengin kum khat a hi lo, tawntung a a kimang ding biakna hong piaksak hi. Ciangciangin tawntung pen nei nai lo ahih teh Jesu si khekin tua keel si, tuu si peuhmah ka tungah mal khat zong pusak lo. Tua ci pah lian kei un lo. Bum la leh nuam lo, sasi la kitheh nuam lo. Ka innkuanpihte kiangah ka si le phamawh lo. Inntek thu zaksakna gen ciangin ah, ko ka pa un ah dam nop manin dawi bete kiang uh la pai kei in. Dam nop manin Jesu sisan khekin keel si peuh la kitheh kei in ci ahih manin, tu-in a na a sepsakpa kiangah pai ta hi ci-in inntek thu zaksakna gen in ci-in ah, inntek thu zaksak dan ka pai hi. Topa a lungkim hi inteh. Tu ciangciang inntek thu zaksak om nai. Halleluiah. Halleluiah. A leitungah zong thupha hong pia nuam. Ama min a do ding, thuak ding, angte zong a thuak ding a hong ding. En a thupha pekte tua a thuak deih lo limlim hi cia, Khristian hihna a thuak ding pen na tam mahmah hi. Khristian le Khristian lakah zong, innkuan sungah zong, piangthak khat na cian na duai ding, na migin ding a kisam ding hi. A thuak limlim hun lo. A piangthak tata, antan hat tata bang inn sungah gilo thei sa. Van lam pana thupha, lei lam pana thupha a kicing na deih leh a thuak dia zong kiging. A tawpah Khristian i hih manin Topa minthanna ah sih a kul leh zong a si dingin kiging. A nihna ah nisim a thuak a kul Jesu hangin piangthak na hih manin na mawh loh napi hong kimawhsak. Tuate zong i maisak kul mawk ahi. Te zong thuakna hi pai lo. Na ngah nop leh thuak ding. Halleluiah. Halleluiah. Mi bawlsiatna, mi gensiatnate zong thuak zong hi. Piangthak mahmah hi na. Ahi hang a, mi tawm khat a gen khak na za le heh ci. Taka heh kinuai kei ci khawng mah. Amah ko zahsa tam zaw peuh a ko ci khawng. Ahi na. Jesu min tawh ka samsia hi peuh ci zang. in pen leitung mi khempeuh i lametna ding bek hi na, kisamsiatna hi zenzen lo. Mi khempeuh lametna ding. Halleluiah. A nu a pa a inn a lote khempeuh a nusia ngam, keimah zui ngamte, hih leitung mahmah ah a zahzah ah nute pate innte lote ngah hi. Topa kammal ah ciah hi, hih leitung mahmah ah a vanglian a dim le nuntakna a nei lian ding hi. Halleluiah. Khangnote khawng sang lim taka na kah hi, pil cih taka na pil. Tun pen Mangte lakah thugen ding zong thugen ding ta kai. A hang pen ka kamphen dingte kician ta. Tulsa a te ho. Ei pau sa Mangpau siam zaw tam. Ei pau sa ka thei a ciat tua pen senpi ai. Kawlpau khawng, Mangpau khawng, siam tum tek lo ten, ka hong phensak ciak hi a gen pa gim mahmah. Tua lai khangnote pen Pasian in hong zang ding lian. Halleluiah. A picing, a dim le nuntakna Jesu kong pia ding hi a ci pai mawk a cia. Halleluiah. Amen. Hih mite kei kiangah ni thum bang om khin ta a, an nek ding nei nawn lo hi. Kuamah thu ngen Topa ka gilkial ci. A gam le a dikna zong masa in a dang nate hong pia thuah ding a ci pa in a kamciam pen pel lo ahih manin kuamah a nget man a gam le dikna zong a min 4000 a tu mi veite pen khat beek in Topa gilkial lua, pu khong ding a ci om lo. A iang a gam le a dikna zong un a dang khempeuh hong pia thuah ding ci a kam khap sa cia a gam le a dikna zong a ama khit thungah a tu den dangte pen a dang nate a piak thuah mateng a lungkim lo Jesu. A kamciamsa pen a tangtungsak nuam Jesu hi dia. Halleluiah. Ama khit thungah a tung a ta nang le kei pen vantung hi lo, hih leitung ngiat ah zong hong pia thuah nuam hi mawk ahi. Halleluiah. Ka gilkial lua Topa, ka innsung uh haksa lua Topa ci a nang thu na nget ma nangawn in na innsung vai a thei Jesu hi dia. Halleluiah. Kei kiang hong tung khin uh ahih manin tua a kammal thupi hi. Mi khempeuh, Judah gam sungah khempeuh an kimawk vak lo. Jesu khut pana a ne kha dingte, Jesu khe khut a tungte hi cih ciang. Zusai khawngate zong thupha va pia hi cih bang. Jesu khe khut tung. Halleluiah. Halleluiah. Kei kiangah ni thum bang om a, a nek ding uh nei nawn lo ahih manin hehpih huai ka sa hi. Kei kiangah. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Na nuntakna, na omna ah Topa kiang ahi ding kisam. Biakinn sung bek pen Topa kiang hi lo. Mun khempeuh ah Jesu nang tawh om hi, na omna khempeuh pen Topa kiang hi ding ahi. Zusai khawng, biasai khawng, a khawng na lut cianga pen khat pen nih pak, thei pak ding maw pak lo ding cih khawng na ngaihsut laitaka zong biakinn sungah hong ompih Jesu tawh a ton veve na hi. Nu le pa mawhna bawl ding maw bawl lo ding, ze-etna na tuah laitakin zong biakinn sungah na phat na pah tawh Jesu na kiangah mahmah, na kiangah a om hi mawk ahi. Mun khempeuh ah Jesu na kiang a om. Ahi a, kinai mahmah na piang a khe phung kitung lo. Nai om mahmah na piang kilehngat kha thei maw. Thupha a sang dingte Jesu lam a ngate. Halleluiah. Ama thugen a ngaite. Kilehngat kha zel hi. Jesu lam na ngat tite nak leh a dim leh nuntakna nang a ding bek a nungta ding, mi a ding a nungta. Tun no America khangnote bang lamet om mahmah hi. Na sangte uh hon thei ai na. America i cih pen leitungah gam lian gam thupi pen khat hi na. Hih pan pilna sangpi no hong ngah. Tua khit ciangin note pen America pumpi na Kawlgam mi na ciang Kawlgam tang man ding khawng puak ding tai. Kawlgam a huhna a pia ding khawng a hong paisak ding America te i budget zel. Tua ciang a interview hong lut ciang a ei pau tawh kiho. Mangpau thei lo ko pawl a dia nak nop ding ve. Tua bang nong hih mengmeng nang uh ken tua ngen. Amen. America tangzung lo dong. Toptha en lote, Toptha tuan lote huhna ngen. Tua lai-ah Japan visa na khaksak huai ciang, tua kong a gei a pan a, kuamah kitonpih thei lo ci maw, ka kam pen ding te. Nang bek ding ci ta, nu ni le ci. A tan tung lam a to pai khat ci ta lai lai. Ngak lo pipi a pai to pha pha. Kei zong thu ngen a piak bangbang, a deihna hi Topa ci na. Ka far te. Amah va, a mi a sung lam a te zong a kimu thei lo khat hi, a bang khat a khiat suk kuam khat hi. Tua ka far te en phei. Bang thu bang lang dim diam uh cia. Tua le, a sawl pian khit ta. Sia, na falte kimsa kei mai ve maw, Japan lamah te kiangah tua teng tua teng vaikhak lai le te hoih in um in. Hih teng bek tawh bel visa ngah kei mawk ve ni tawh, hong kici phei ta na theih lua ka ci a, hei! Ci kei. Ei pa bel kithei mahmah sa. Tua lai-a sanggampa Michael, ei mi pan a sep laitak tawh va kituak kha ka cia. Lawmpan a Japan pute theih loh kala ka ngah hamtang theih nading thu le la teng a man a sep nai mawk in thei a cianga ka fal teng hong hawl khia kik in a, kei zong ama cih teng khempeuh tawh ka hih leh va ngah kham a man ngai hang lai a hong piang pai ve pai na. Japan ka va pai theihna. Ei pa bel kitel mahmah mawk hai. Bang e cih zong om het lo mawk hai. Aw, a hi thei hi mawk a. Korea pai ni leh i zi ngaih mai ve. Korea tungsa tengin a zi teng hong vaikhak mawk, upa teng. Kei pau lam a, a zi teng uh tawh a kei hong sam taktak uh zong ai diam ci huai phial. A zi teng uh tawh tung hen a, tan sunga sem cihte khong, aite khong sila kikoih lo mawk ai cia tua. Korea pam thudotte pen man mahmah ci. Ka bek kuan nupi tek tawh tu liai luai. Thu kidong ta. Kei hong kidong ken kei a teng ci. Ka cia ka lawmte kidong no bang hi dia pai sawm. Kidong ta. Ko hi siapa thu a ngetsak ding. A crusade lawhcinna thungen dia pai ding hi uh ci ta. Lawmte pen a pasalte huam hi ci ta. Kei pia list a na nei khit pi ve tai cia. Tan sunga te khong pen thudot siam ka sak pen. Huai leh no Zomite sungah nupi hizah ta om a, tua teng khempeuh lak pana hih siapa thu a ngetsak ding a, no teng kepkep hong kitelna thu thei nuam in ci. Paisa mahmah. Tua leh ka thu hoih nawn lo kihawlkhia ding ta. Visa ngah lo ding ta. Tua ciangin i sanggampa Sum Korea tang sungah la sem a cia, a mante, sia aw, hih tawh ngah kei ni teh in, a muhtuai pen na lai uh ding hi. Tua hi na, hih nupi teng tawh na kikhenkhiat kei leh, zana lawtam lai teng lawt hi ka ci kei zong na tuak ka ci. Ana lawt ka ci, hih nupi teng tawh na kikhenkhiat kei leh pen Korea ten visa pia lo kitel hi. Nang bel hong pia nuam hi. Hong ci ta man tua na sem a cia, ei pa pa kiho leuleu. Tua ciangin ka fa lu a tuam tek a hi na. Ken ngaihna mau ngah lo pen mai. Ei pau lo kitel mahmah maw. Tan sung mun miat tua. Tua cia Singapore khat vei va pai. I Mangkau siam lo mah, kimuang lo cia ka lawm tam. Tanu lu in Singapore airport control room ah a sep lai hi. Sai khak lo nei lo hi zen ai. Hia meite, tuite a kipan vanlengna khempeuh a veka a sai kha hi amau department. Tua nuna, koi uh siam kha ni ngei cin hong paipihpih na. Ei a dangte pen hua, mun khat pana kigal le ta. Na pai au le, cia khut kiban hun pai. Amah pen, a tua sunga nasem hi na, a za nei pawl a tak cianga hong paipihpih, a vanleng sung dong kha zizi. Kei zong ka lungdam lua cia Kawlgam ka tun teh Singapore pai mengmeng maw. Ei pau tawh kipai thei ei tu laitak ci. Ei pau kitel mah. Leitung uk a ding a ka vision te le hong nai mahmah ta, a tungtung zong hi ta. Note hangin ni khat ni ciang. Halleluiah. I mite nuamsa ngiat. Pasian in note pen a sangpi a hong zang ngiat, a hang pen nuntakna maimai a dim len nuntakna pen a paipai hi ci mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Sum lian pipi tengah ding ding. Ka nupa tua check up bawl Zangkong ah zatopi khat ah. Zato lam pen Pasian hehpihna tawh tel khol lo ding bel hi cia. A koi pan a kipan a koi a tawp ding cih thei lo. Ka nupa ua kizui lang a kina a zato sung tengah a khuadam in nurse ten hong del. Sia, bang vai nei, bang hih nuam ci maw, tel lo kei leuleu tua zong. Bang cia ka vai tel lo kei le, a hian a tua na tua sia. Ci na, amau sek ti kei, se. Vai hong veng mahmah, i bang mah pen vai veng zong. Tun, i Kawlgam bang kumpi zong tuamtuam te, koikoi pai leng pen na om kawikawi maw ai. Naypyidaw bang zong ka pai leng a za lian pipi na om ai. Pasian nasem piang buaipih ding khop Pasian in tua takah na koih ai. Tua pen ka kipat cil a kipan Zogam i om lai-ah na khuate uh thu kong in tua. Upna khan nidangte leitung gam tuamtuam ah khut leng ding hiam kong cihte pen milkha a za thei lai pawl hi. Tua lai-in pong lo thei thei deuh hi ve. A genpa zong pong lo, a ngaite zong pong lo. Ahi hangin i Topa pen nuntakna a dim len hong pia nuam pai man hi tun tangtung hi mawk ahi. Amen. Pasian in samkang khimkheu dong hong nungtasak mawk leh note hong lamto hun pen hong tung mawk ding, na tate uh na tute uh a lamto hun hong tung ding. Tua pen Kawlgam a a za liante mah leitung bup a za a neite tuate pen Pasian in hong pia ding ta hi. Halleluiah. I Topa pen a dim len nuntakna hong pia nuam pa. Peter zong in tel lo. Van ahi kei, tu khang hun mahmah in a zahzah ngah ding hi ci mawk ahi. Bawlsiatna zong a thuak ding hi. A zahzah khat thuphate i ngah nangin thuak zawhna kisam. Khristian khat na hih manin na migit gul ahi na, na hehnate zong na thuak tehtang. Khristian khat i kam pana a ding ding kammalte na pau. Halleluiah. Halleluiah. Sia khawng, upate khawng a diak hi. Pawlte mah zahmawh thu khawng tawh ciamnuih a nui lualua lo. Na kam tawh thu manpha bek na gen leh ka kam sangin kong zang ding hi a ci Topa hi. Na kammal a siangtho leh tua kam Topa in hong zang ding hi. Halleluiah. A dim len nuntakna hong pia nuam hi mawk ahih ciangin bawlsiatna zong a thuak ding hi. Tua pen a sai thu na hi. Ahi na, na khat peuhpeuh zung ah i pai ciangin i thohkhiat theih nangin sai khat a pa kei leh a lian pen pa sai maw, khat khat te a eima sai. Sai khat om lo a nang kipia lo. Hih a thupha lompi na thohkhiat theih nadingah tua thuakna pen a sai kithuna hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua pen piangthak khat Khristian khat na hih khit ciangin hehnate, thangpaihnate, muhdahnate, a tuamtuamte, gilkial dangtakte a kipan a thuak ding lamah na kipiakna leh Pasian hong lamto ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I Zogam khanlawhna tung hak ahih manin ko bang hong kidawm ko lo a ka thuak lo. Honpi khat om hi. Dalkhaite khawng tu thupha sang tampi a om theih nadingun biakinn hong pia nuam lo. Upate na kikhawm sei dei ziahziah. Halleluiah ci ka chairman pa Sia Thawn kong ngei lamah a va lam leh a bang na tupsam. Ei bang khat vei a zi piangthak kha tang, a lawmpa piangthak lo lua zu kham. Kinap tuah lo lua cia a zi na bawk. Tua ciang a na siapa hong pai hen ci sapna ngah ta. A calling letter zong pen kibang kim lo. Jesu sapna a pen dipkua nam lo. Mihingte sapna bel dipkua nam maw pai. Hong sam hi ci maw? Kua lam hi na. Ka bek ua pai ngen na, a numei naupang a kisui. Thu ka ngetsak ding hi ci. Huan sakai pai thei diamdiam le. Inntek pan no maw ci a namsau, no namsau zong der maw. Ka bek ua tai. Pasal teng hat zaw ka ciang ua to tai hi lai lai ka ciang a. Tak a to tai numei teng nusia. Ka nu a kap to zel zul kei numei teng. Ama huang va lungdel lo bik in pha lo maw. Lamkawi khat ah numei teng ngak a khawl. Tua pan a ngaihsun sun. Ahi ciah suak mawk leng. A zi na thak pen mah dek ciah na bang bang pai kei ni ci sa. Tua nge. Kuan kik. Ciah a bel thuak bang bang thuak dia kham pet kei a pai kei. Tua le namsau mahmah hong leh kei bei leu le. A upa ka mai a kikham dia. Siapa na thah ding le kei hong that masa hi. A u kikham kei le. Tua te bel aw ci sa. Tua ciah a inn a. A inn sung in a nu hi. Amau inn pan a zi a buak buak ciah a zi pen pil sa hi. A nu lam a ciah lo in a. A lawmpa inn a a nu kiang a na ciah bilbil a hi. Tua tak a a nu inn pen mi na niam pian a hi. Tua le lawmpa pen kiging sa na mai kei tutna a mai a, ama tutna na a gei a zungte na um. Tua tak a kei muh lian a zut a thawl tawh dawn lo sia lo khupsa buang zaw lai tua pa galan bung tawh dawn. Ka muh dan pen hi pen thawl nih thawl thum pan mawk ngeite dena dawn sa teng tawh ei zong zu dawn ngei cia. Hih zah khawng te bel awl om nawn lo kihai sim ta hi ci. Bel kithei ta hi bel. Hih pan a ut ut hi thei in ci ci te. Lawmpa a kiging kiphetsa na mai cia. A zu teng a teng kaih cia. A gei pan a teng ta a sau sung khat thak a tang cia. Hong mat thei te. Lam lo khu. Nang Jesu a dia si ngam ci cia. Tua dotna hi lian ta. Zum hong kitut ciangin bang ka gen ding hiam cih lunghimawh kei un. A hun ciangin Kha Siangtho in na gen ding hi ding hi a cih pen man mahmah a, kei tua kidong ding zan hoih ciang i kiginna bang lo mian. A thungetsak dia pai meuhmeuh kim hang. Nang Jesu a dia si ngam maw ci ken tang ki mat hi lian ta. Tua pen thakhat a ka kam pan a si ngam mah hi. Tun nong thah le kei tua pai hi. Nang pai lo ding nai ciah tua lunghimawh pai. Tua ci, tua ka cih leh, oh, cin a tem koih lian. Si ngam keng khawng ci kha leh a si ngam lo bang ci hong dawn dih lian tua. Pasian in pen ka dawnna hong hi lai leh. Si ngam in tun nong thah leh kei tua pai. Ai a nang pai lo ding nai ciah. Ci lian ka ciah, oh, ci a tem koih. Kei pen lau a nei nian. Awlmawh zong a nei lo. Kin bang awlmawh lo dih a cia i et kei kei le. A mi sahsa in a nu in bin nai ciang a tua a bin hong hal to maw. Kuang luk pai ciang a tua te bel a bak kih tak ci zong thei nawn lo ka vek tua maw. Ke so ke mi piat ka thei lak a zong tua pa piat pen ki ciak sa. A in hal taktak maw kuang kei maw ka ciak ka lai sai ka vek tua diam ngai ngai kei phel zo sa. A tawpnate thungetna hoih taka neihsak in a ciah ka kai. Kei zong ka na tuak a, honpi khat om in zong na tai sesa kei. Khua khat ah Crusade kong kiamna sam. Ken pulpit ah keyboard kum kawm a la sam. Ka hong ken mi thupha pia. I ken pulpit khut lam kiam zihziah. Tua laitak a a khua sungah guitar kan nei lo a sia pen pa khat. Biakinn ah hong lut gelgel mawk in a, mi pen mitsia khut lam ah kiam dimdiam a ciang a, nungak khut lam ah kiam teng a ang sawk phei mengmeng. Amau na kiging lo khut bang na lam ah ciang leng zeze na ma. Nungak kiam teng a ban a sawk phei. Mi kihtak pai a i lam bel thei a. Kha Siangtho in a hong omsak thei lo. Ka keyboard kimek thei lo hi ta ka khut pen ling siahsiah, ling siahsiah. Kiom thei lo lo ciah kei zong leng siah, kitam mai mai. Bang na deihna hiam? Hih Pasian biakinn in mawk lo hiam? Nong thah lo nong that hi. Bang dia nang hih bang ang gamta. Mai tawh hang kai cia. A nungak teng le kei bekin a thei hi na. A kamciam a thupha khempeuh i deih le tua a saithuna lam a zong i hangsan kul mawk ai ding. Khat vei ciangin ai na. Amah zong hong khawl sau in upate na theih kei kai hi a. Tua le a khua uh pen khua tai ciang, i khua lam pen khua sung a ken thei mahmah. Gawl kiphut. Tua taka hiah a lu. Tua a gawl pang a awng tawm khat bek gawl lehna kipaina hi sem ta zin ten ka ciah na ding. Ciate lawng pan tua neuna penpen a na pang lian. Nang lam lo u. Nang Jesu a dia si ngam maw? Hong pai kisual ding ci ta. A lampi ding lam lu. A sual ding la ngak zenzen lo in. Tawm te zui deuh luai ciang a, damdaw a pai sukin bel kihta peuhmah kai ciang, nai ngam lun a gawl leh, ai ci kem kang khat a ka pai. Tel thei sam, hong na tuan khe mai in ka ci, te ka ci lung tuan lo sa. I makaite, i siate ni dang lai in, pawlkhat in zong biakinn ah thugen ding hong ding, hong langpang tampi tak. Ahi a, Jesu Khrist hangin a maisak theih ding itna Topa'n pia. Tuate khempeuh pen tu hun ciangin biakna sungah ka lawm hot pen teng suak hi. Nidang a sia lo huk deih keng a ci ngiat, ka biakinn ah hun zaksak lo ding a ci kei teng pen tu hun ciangin Jesu Khrist hangin biakna ah ka lawm hot pen teng, kei hong sihpih ngam teng, tua ding Topa'n hong koihsak. A lei thuphate i deih leh a thuak ding uh hi ka min tawh cih pen a saithuna i mawk ahih ciangin a pa kha mite na thuak zawhna pen i kisim lian. Halleluiah. Piangthak ing na cih pet a zepna hong tung ding hi ngiat. Nidang a hong ngekbawl mahmah na pasal na sei deih lian tak ciang a hong humhau kei thei mawk ahi, ngekbawl nawn lo thei mawk ahi. Tua pen zepna kipatna hi na, itna en i lah ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Pasian phat a ei diang ziahziah, lam ziahziah khangnote, siate upate khong an bang lo ding sa. Na heh hi thiah thei mawk ahi. Night club sa neu hiam peuh ci thei mawk ahi. Ahi a, tua khempeuh pen i heh a i nuam pah mawk leh a dang thupha khempeuh ngah lo ding siam. Tawm gen leh kha mite na heh leh na nuam leh thupha tam ding. Nang lo Jesu in tam nei lua. Tua ciang kei bang nuam ngam lo kai ve. Hong kideih lohnate zong pai teitei. Tun hong it mahmah ta uh te gen le leilung pawlpite bang leilungte khong hong kha thei ni ci. Thugen diam sam. Kei zong sam kai ta uh ci ka cidam lai hi cia tuma kum 20 val lai khong hi mawk ina. Cidam mah a kihat mah cia thugen tha mah kai cia ci zong cia cia. Mi zong tha mah peuhmah. Tua le mi mah lam thu kai tak ciang a tua tak a nitakte thugen ding tutna ngah man dingte cin kikhop bang pai hak se ina. Lo hi. Kikhop mi pa pai ta. Pulpit na ding khin maw? A thugen ding pa tun ma a. Lawmte na tu khin te. Kong pana sia aw. Lawmte na sia lo kum pen hawt lua in zangsak nawn kei ni ci mawk in ci ta. Tuai takin ci nuam lo hi a. Thupha na ngah lo le nuam lo. Biakinn sungah kipan nawn lo cia biakinn pualam ah mandan kithu suak in tua a thupha te a tu kim te. Sia Kham Sian Khup in chairman se. Tuni pen Sia Lo Khup thugen ding i ci na, i ci hi napi na. Miumah lamah siavuante check up a bawlsak tak ciangin na cidamna in zo nawn lo ahih manin thugen nawn ken ci ahih manin amah tuni hong kikhawm zo lo hi. Ci ei. Ken a nungtutna pan kei za khop a kikhawm zo sam hang. A miman khat hi leh nuam ding hi tua bangte ai na. Hai na nam khat ai. Thugen liang kideih lo na biakinn ah hun man mate tu ken kan teitei. Hai na nam khat ai. Jesu Khrist a dia ka hai khak pen ka lungdam mahmah. Halleluiah. Tua ni hun zang lo kai. Amau pawlpi sung dong na kituk zang awk ina. Kei a zingte ciah ding a len man phiat in tang kim lai. Khuavak ma a sia pa sia lam ci nong. Sia lo. Na ciah peuhmah le ka pawlpi phel ni kisuah lian ding hi na. Hehpihna tawh bang le bang le. Hong lungtang lai la, tuni tak pan thu gen kik in ci ciang, nuak se lo, dam kik in, a hun bei dong thu gen. Tua pen bang thu piak a nung ken thei. Tuni le 11 khawng khat te leilung crusade a kisawm kik a. Tua takah crusade va bawl kei nuam mah. Sun khat te vok hong kigawm ta. Gospel pai te le sang kigawm pakpak mah hi. Lamdang sa khol lo kei. Tua le nitak an ding hong ka sak le nai lo. Kikhawm ding hiam. Sun pia hong kigawm. Upa teng, sia teng, church council. Tua takah thu pulakna, tua pen gospel sa gawh hi lo. I Zo ngeina, sa sitakna tawh hong lut, hong thum hi. Nong pai masak a, pulpit kong luahsak nop uh pen a siapa gen. Tua thu a thei lai ding kei le upa khat bek om lai mawk ni na. Ka pawlpi uh la khang kei, la cidam thei kei uh. Pawlpi in thupha a ngah na thu ngetsak kei bel he het lo kai ve. Ahi hang a na lungkimna hoih thupha pian a hoih taka thu ngetsak kai. Dena i gen mah bang a, Judah mite in zong a nung a piang ding ngaihsut kha lo ahih ciang, ko le ka suan ka khahte in thuak hen a cih khak man a, a thuak mah bang a, biakna kha nasepna pen i telkhol kei leh gen sese lo lel ding. Amen. Ei om bang a om mi mek ding lel. Amen. A tua lam a dian banban zong i ngap se kei leh na tu hi thian lel. A kam tuam pau balbal khong zong Bible pau bang pian le ni tu ti ti ti. Na um hi ti a le ni tuate phamawh lo ai. Ai a ciam nunna nei a gen se kei te. Hun khat te kisik mawk uai. A mawh sun kikai. Bawng mual a va pai leuleu, tutung ka paipih pa Sia Lian Pu tawh sak, sak a kimu kai Columbus a maw. Amah zong America visa hong ngai in a, hih pa pen sipai ngekngek lai-a a paipa hi in a, hoihtakin sun sia na tun un ka ci hi. Sia Lian Pu te tawh Tuingo dungzui tua bang a mawtaw tung kilai den lo. Khe tawh Tuingo dung a pai tawh tua pan mual ka tung na lam tawh na mual zak 12 a tung pan. Sial khat hong na bo pen tangval teng bekin ne zo, kei le numei tengin ne zo nawn lo, min lua, lungdam kiden na. Pasian thu gen, cidam lai ciang, liang langlang kha mah pian. Ni khat hun man te ka ciah deuhdeuh le, ka kamsang lu khat tu thungen, ka naupang te muang. Hong kisial kei mawk vai. I khong man a kiciah ding kim lai. Sian suan a pi khat, kha gal lungna khat hong nei kei. Tua ciah tangval hun khat ciah suak in, ko a hat lo zaw deuh kei le, Sia Lian Pu te pawl le, numei teng deuh ciah. Tua lian a, sanggam lai te, teng tawi a biakinn a mu mawk. Ka kiangah pai lian. Ei zong, a tua Zosate tan om sai cia, hihte lungsim pen manpha kei cih na thei hi ve. Piak ni zong a hoihna khat hong in ve lai. A piakte tawh i tuah ciang a, na kithei, hihte pen manpha kei cih. Nei pa ka cia kei na pau se lo ka kibawn na, na tum. A tua pen na pau, na pau kha leng lungtum lian hi. Pau mahmah lo khat pen va tuk phak kei ding zong amau a dia lem lo sam hi cia. Na na. Hong mawhsak nang mah ngam lo cia. A gol zaw pa na. A den tak cia. Lam lo thu. Bang hangin thu na gen teh, na khe khai langlang se. Ti mawhsak hong luang lang teh. Ti khe khai na mawh tuang ngah teh ding na se. Tua pana ka biakinn sung uh hi zukham sam na ni kei hi pen pulpit in paikhia ni ci pen paikhia. Kong ka tun te mau. Khangno teng tawh hong kuan in suak tung tawi, tawh mawk tung tawi, tawh kong a na ding kheng phang mawk. Mandak zawlte khong dong khete hat thei tawh. A hun cinte na gen ding hi te cih pen mah, mah mai. Tua ka gen pen, dena pen dan hi lo ka tua ka tawh hi len. Tua piang sa piang deng piang mawk tung ta ding te ciang a. Tua taka Kha Siangtho in bang gen sa hiam cih. Aw, na ut uh leng sa tu. Ko zong kum tampi ka na hih sau hi na, cimta a na tawm hi uh hi, ka ci leng sa lo. A hun tute Kha Siangtho. Tua pen a hun khat teh bang piang hiam cih. gante khawng kul bawk si khawng. A piangthak sang sia sen numei khawng muante khat ka inn ah pai. Maw hong sut kei. Ka lawmte la hong sut pak lo ding teh. Ka khua uh a dau pai lo hi. Ci khatvei maw hong sut. CB ciangah khua hong cim mangaih ciang. Tedim ah tualpi ah sakhan cei na hiah. Liante lo pa lo. Luna piak a pai tung pai. Kawlte a hong zong, bia tak hong puak tung ka ciang. A thum veina ciangah bel nupi khat hong thei nawn lo ciangah hong pai in, sia aw, sia gen ni ci leng ko bel na galte hi khom a mah tawh hong ci maw. Leitungah ken gal nei lo. Lawm bek nei na ci lian kai. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, i Khristian nuntakna ei pawl pen a tup paih ziau hi ven, a ci ding lam a hong ding lo hi. Ka pek paih ziau hi ven, a ci ding khong a hong ding. Siate kha sung khangsak ding ci dia lo cia, deih taka ka gen le kiam zaw suk pai. Tua bang dia Topa hong ding. Ei Khristiante pen na thuak uh leh maw, leitungah a zahzah khat thuphate na deih leh thuak zo ding. Kisin ding hi mawk ahi. Mi nang hong bawl nading pen nang sai thei om lo, hong ko nuamte hong ko ding, hong bawl nuamte hong bawl ding teh. Tua pen amau hong cih ding dan ei sai thei hi zenzen lo. Hong gen sian lo bang amau hong gen ding tua pen amau ta. Nang lam pan pen lei a thuphate, van a thuphate deih na hih ciang na thuak ding hi ka min tawh hi mawk hi na. Piangthak peuhmah pen a thuak dia kizo ngiat. A maisak dia kizo ngiat. Tua hi leh lawm hau mahmah ding mawk ahi. Halleluiah. Amen. Tua pen tun vongmualte bang hong ngak hi mahmah hi ta. Mawk. Vuak sawm nawn het lo ahi tun. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin Peter in na tel. Topa ko bangmah ding ka hiam? Keima hangin a nu a pa a inn a lo a zia ta, a nusia mangte na khat peuh kei hangin a nusia peuhmah in ah, tu khang hunin a zahzah khat nute pate, sakam numei sakam pasalte, tate, innte, lote, innte, lote a ngah ding. Van leng tawh leng leng, Europe khawng, America khawngte, lote, na kul thei luang sa, pawlkhat bang bemsak velval se zenzen veu. Amah tua a lo kaihna seppite pen bem le a tui buah dan khawng, a at dan khawng, a laizang pan a kipe cia lem zaw dan hi ti lo, ei zang khawngte bel sik ding lei bel ka ti. Amah bemsak velval a lo na kul thei. Mailamah inn nei te a bawl tak Topa ahi na. America gamah lo neite i hih lai kul ahi. America gamah lo neite bel hau cih taka haute na hi ta hi lo. Tun pen i Topa Jesu in ah kei hangin nusiat lam a neite innte lote ngah ding hi ci mawk a ciang a kamciam hangah tun inn nei tampi tak om ta. Mailamah lo zong a nei dingte hi uh. Halleluiah. Halleluiah. Zogam bup a vak zo ding lote khawng nei ding hi mawk ahi. Amau pen vaikuan a theihsa vanleng neute tawh a leng ahi. Ei gamah pen vaikuan in phanat i bul tawh phanat bul luai cia a tawh bang ka sih se se se. Ei se bul bang in lei si kha lem ne a khe na. Ei tua tawh vaikuan. Amau pen vanleng neute tawh vaikuan ni a si. I Topa Jesu kamciamna lakah innte lote, sanggam numei sanggam pasal tate a zahzah a cihte mi tawh kithei ding a cihna hi. Nang bek hi gial gual den lo ahi na. Na zaliat man, na pil man, na siam man, na hauh man, na lawhcin man, na minthan man a mi tampi takte tawh kithei ding. Tua ding a hong bawl ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Mi tawh kithei leh teh kimeisiatna zong a nuam hi pai. Kei bang nong meisiat ding ciang ua i theihsa ciat hi na ci lel na cia vai siang a. A hun beisak in tua zong ci nawn dah lel leng. I theih tek ai teh meisiat kei lel leng. Meisiat a kul nawn lo ding zong mite sungah Pasian in hong koih ahi. Hong mu ngei lote nangawn hong thei ahi tua ka ui a nai lel. GB lai-a Thangkai gamlam va hun mawtaw tung luai cia cycle tawh pai kha. Buan tam luai cia cycle. Tawh kipai sawn thei lo, sang naupangte bang sawn. Amau a khuapi zaw dingte bek a sang a mai ciang tua sang tuah ciang a, khualo lam zuan a paite tawh kiton kha ka ciang, gual lak a kawk ciang a hong sawn tuai. Lam hoih zaw deuh ka tun teh ken taisan ding, cycle ka pai ding ta ka ciang, pakta mahmah ka ciang a, tua ciang ka kikhen ding ciang, guai, kei nong thei uh na le ka ci. Thei lo. Tua leh, Sia Do Khum na thei uh hia ka ci. Thei mah. Sia Do Khum pa thei thaman uh dangka 1000 tek piak ahi. Sia Do Khum thei thaman uh maw. Topa'n tua ding mah ding ahi. Tua Pasian thupha na san kei bang lak leh kimeisiat dan lungkham. Kei bel hong thei ngei kei ni cin. Ka pa zong thei kei ni cin. Ka pu bel thei vet kei ni cin. Kuan thei zo nawn ni. I Topa Jesu in ah, ama kiangah a va tung, ama khephung a va zuan mi peuhmah a giautau lo ding a nei. Leitung mahmah a ci thei ding a nei, a pil ding, a siam ding, a lawhcing, a gualzo ding a nei. Halleluiah. Halleluiah. Ka vision pen a tung ding ta. Lo hi lamah mi kia kithalawh bekbek zong sem lo. Aina, bangci leng kihau thei ding tua zong hong kan ni khat ciang kampany lian pipite tawh hong kizop ding zong nei. Aina, tua tak cianga i Zogamte a hong pai ding na, a gentehna bawngsa bung company bang i Zogamah hong bawl leu tuate interview bawng tampi kiom ding. Mangpau na thei hiam a cih teh ko kipah pah ciang. Tua pen tua dia lem lo. Nong hau mahmah ding ti ka bang. Bawng company bang hong khawm. Tua ciang interview pen tampi tak kiom ding. A question pen papi teng tu ding ding. Sagil na bawl thei na. Tua ciang kiom ding le sagil bawl thei kei ciang. Savun na hawk thei na, ci khawng ciang lai siam lua ci ding pang. A tua ciang a kiom pan ding ve. Mangpau na thei na, tan bangzah na hi a cih teh pawl a kiom zo lua ciang i Zogam a pen. Note tungtawn in Pasian in tua bang a liannate a sem nuam hi maw. Halleluiah. Halleluiah. A dim nuntakna hi lo, a dim le nuntakna. Halleluiah. Keimah in tuucing hoihpa ka hi hi. Ka tuute pen nuntakna maimai ciang hi lo, a dim le a cingtak nuntakna a neihna hong pai ka hi hi. Launa tuak lo ding, kei sungah sungtum pusuak ding ahih manin, lo nona mun a mu ding uh hi. Lo nona mun, nuntak a nopna mun, linglak a mu ding uh hi. Lo nona mun a mu ding uh hi. Halleluiah. Jesu hangin ka lei nunna zong nuam mahmah hi na cih theih nadingin, kei kiangah nipum bang nuntak nuam nek ding nei lo hi. Tu laitak na innsung nuntakna, na haksatnate a thei ngiat Jesu a thei bek hi lo. Kei kiang pan gilkialsan ka ciahsan nuam kei hi. Tua mahmah hi a ngaih penpen. Piangthak khin, Jesu kiang tung khin, piangthak mi khat pen leitung nuntakna haksa sa lua, a gilkial kei, zawng kei, gim thei kei, piangthak lote lakah a gina lopi khat a nungta kheukhau ding pen ka phal kei hi, a cipa Jesu kizui hi maw. Halleluiah. Jesu ka zui ci a, pilna zon thaman mah ka ciang. Ka sanggampa hih tak kam sungah hong nusia siapa pen pa ka upa. Tua in ah second hand pheituam khat hong pia hi. A lung gial le gual khat. Tua tawh pulpit ding zen kai ve, a dang nei lo hi cia gial hong ni khong tawh pulpit a kiding in Pasian hong maisak ahi. Tua pen second hand a nei hi na, kei hong piak sawn lai hi cia. Lui lo tai na, a sawtsawt cia, a tawng ban fa. Kham lam a kikeng hi na, a sumten zong nih le thum kinei thuah lo. Khat bek kinei ciang a, lui luai tua nong ban fa. A tawpna tak ciang a, kei tawna vang lai ciang, vang thum, vang thum. Kipat ci. Kei tua tawh kipan kai. Aia, Jesu kiang ka va tun khit teh, kei Ei kiangah langdo khup hong tung khin ta a, vangthum kithuaksa in pulpit ah ka dingsak nuam nawn kei hi a cih manin pulpit ah ka zat ding ni hoih puan hoihte hong pia hi. Ama kiang na tun photphot leh na ha lam bek hi lo, na taksa a ding mahmah hong lunghimawh Jesu a nei ngiatte hi a. Halleluiah. Halleluiah. Ka sanggamte lakah Siamah Cin Hau Kawla a thak khat tinte siamah it mahmah ka hi. Bang hang a it ka hiam cih leh, kei pen tuipe khuk pawl hi cih ciang gospel pai a sungten khat bek nei. Tua pen kikek thei a ciam a, tun ka mawtaw hawlpa pen, ka mawtaw hawl pan a ka sinsak ngiat hi. Mawtaw hawl, mawtaw pi, mawtaw hawl pen a hawl pen maw. Bang hang a mawtaw hawl sinsak ka hiam cih leh, a nu tawh gospel ka pai nai maw. Zawng lua ka ci tua ka pi tuam sungten kikek pen kisil in a, ka sawp ciang a, ka theih loh kal a, na lai in a, a kikek na teng tua lai a sep mawk na kizat tua kiphim tawh, hoih tak a, na hong sak ciauciau maw ka hi tua nu. Ka lungdamna bei thei lo ciang tun a tapa pa mawtaw hawl sinsak in tun, i mawtaw hawl pen a man hawl a. Kei tua bang a na kipan ka hi. Tua kong gente pen a zang lo pha tak dan a kong gen in a taktak a hi. Kei tuam sungte tawh hui ni tate tawh tun na a sem khawm kik dia Pasian thupha hong pia. A mei tuam tua bang pi khat kiteng hi mawk a ciam a. Ci kha khua nong la tui vai le va luang ka tui tua la tui ni kha tawh in tua tak a kisil hi thian le a hoih ding pen tui pek uh pawl ka kia tui pek in a pek bek tawh zong lungkim lo in kilum le tin lut suk zel hiang zel tawh zel la thal pek zel uh pek zel a ka hi ngawk ni tui sungah ka bei tuah kibal za. Tua khong ken na tua ka ta tam. Tui sian laitak bang hi leh bel a poi peuhmah hi na. Tui san laitak a tui khan laitak a cia. Tui san in hong sel hi sa. A dawh maw. I pai khe ngam nawn lo ahih ciangin tui sung pan a lawmte kiang, ka dial hong lot sin uh. Dial hong lot tak ciang numeite tui ngap dan a pai kei in a, a dawkna ciangciang, a tui ciangciang sik suksuk. Tua tawh paikhia. Heh mahmah hi sam ding ka hi. Ka dial teng in tua sungten suahkhia sawp sawm nawn deuh lo. Tui pai a pai. Pi aw na ni tui in tai ke ko pi aw a ci pen. Tua lai a ken na sin ka. A buh tei kawi hong lo cia tui in tai suak. Hei tuam sungten nei nop a ngial a gospel tun thei pen. Lo phet lo a nitak te ci kha biakinn a thu kigen hi maw. Zong ka tun ciang tua siamah Cin Hau ci kha sep lai hi na. Amah numeite puan khu hi puan khu siam. Sangai tuan puan a ciang. Sanggam aw, na maizum nop kei leh nitak kikhop lapin phei tuam sungte na lawh khui mah maw ci. Pulpit lam pen kidop kul ahi. Ko Kawlzang a siapa khat khual lungluai cia hangah khol dia zong ki-um lo dah hi. A sungten teng lo puan ten bek tawh kikhawm. Kei cia pa pan le a um mawh sa thangah zong ka cia Halleluiah ci le kei ni. A nuai a kei ngak lui zak tua cianga a tua pen kai to thei pang nawn lo in a nuai a te a nuite amah kimawhsak ning ci lo lai in a, a puan kai pak lo lai in a nuai a te a nui tak cianga no bang dia a tung lam en lel lo. Amah tua dan khawng a tuang ngei Pasian nasem lam ai cia kilau mahmah hi. Tua ciang nitak kikhop lamin a kikhop a puan than kipiang ai mawk lo cu. Lawm no no kikhop lam dia khuheksa na khui amah pen numeite puan khui in hi a khang ang lam te. Tua hun lai-a numeite ni khoih pen li yen mawng a kicite a paw lai. Tua li yen mawng numeite ni ding a khuina val a at hiat puan bek a hong teng bawm tua in a, a thei tuam na khuisak a cia a khala kibang lo a san a eng suk a hi. Tua pen A phadawkna kikhop ma a zo bilbel a cia. Tua a diam Jalbual tenga ni taktak cia kei hoih taka kikhop thei. 94 kum ahi. Tua ken tua kei tuam tung hial ka na teng pen. 94 World Cup hong tung in a, tua kum a bawlung sui ten pen a kei tuamte uh a dung hial hong hih cih ciat ahi in. Tua World Cup pen khak ciang, no ma pekpek in ken na teng. Amah i te pen dam thu i gen hi lo, i lo. Dam thu i lo. A piang taktak thu mate, na mai aw thu gen pan a tuah khak thu hi lo. Ute naute, i Topa pen ka kiangah hong tung khin ahih manin Lamka lah a cih mawh ding ka pal kei hi a ci pa hi. Numeite nik teng zezen a, a khantawn thugen dinga phal lo hi nia. Langdo Khup pasal a ka bawl hi. Nik teng ni a ka bawl hi kei ciah a lungkim lo hi ta hi tung a pa pen. Halleluiah. Tun bel i nak leh mun lua kisa. A sungten peuhmah pen gamdang kong pai nak leh a lom a nei sawm lo. Khat khit khat tengin a tam luate nih nung a pai. A tam nei zel. Nei zel. Amah tua hun lai-a pen awkin thang pai gige ka ca. Pasian nasem lakah a sungten a uang zat mahmah pawl. Sawm lo pai zel. Ka thangpaihna lian mahmah ci ai na. Kei kiangah tung khin ahih manin Lamka na ci mawh kha ding hi. Na Jesu pen leitung khualzin na Lamka la i cih mawh ding ong kha het lo ai. Amah vankhuapi sapna om lohna mun i tun masiah hih leitung i khualzin hun sungah genthei liangvai-a thum ngaungau tau ngaungau a mi nek mi dawn duh bua mi sik mite deih gawp den a nuntak ding Lamka la cih mawh ding ong phal lo Jesu a zuan ngiatte hi a. Halleluiah. Awpa ka gil uh kia lua i cih ma a nek ding nei lo hi cin i bang khua sung nuntakna ong thei Jesu a biate hi hang. I zita i ni lote sang a lianzaw amah i koih takte van ahi lo. Hih leitung mahmah ah a zahzah leitung nate a ngah. Halleluiah. I vekin ah Topa zahtakna tun ko ding hi. Ute naute, tuni takin zong teci panna lianpipi na pan theih nadingin Topa Kha Siangtho in ah na sem nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. A beisa thute teci a pang ziahziah dingin na mai uah a dingpa Langdo Khup a hehpih Jesu in nang zong hong hehpih hi. Tu laitakah guallelhna kisakna khempeuh angtang lungdam takin teci a pang ziahziah ngam dingin Lamka lah a cimawh lo ding. Na innkuan Topa'n thupha pia nuam hi. Na thuphate hong zikaina ngaihsun pha in, thuak ding pawlkhat na thuak zawh lohna hang hi kha thei ding hi. Maisak ding pawlkhat na maisak zawh loh man hi kha thei ding hi. Leitungah a zahzah khat thuphate i deih leh ama mina thuak ding a khempeuh zong a thuak ding uh hi, ci hi. Vanah sum na thuak ciangin sai hong kithusak a, tua khit teh na sum kilakhia thei pan hi. Man hi. Jesu hong kamciam thupha a lompipite nangma nuntakna, no innkuan nuntakna hong tun theih nadingin hih thuakna, maisakna, itna, lakkhiatna, tuate in Khristiante adingin thupha i ngahna ah i saithuna hi. Jesu minin thuak zawh pawlkhat i neih leh Jesu min mah tawh ngah ding pawlkhat a baihsa in om hi. Zomite a thunget lam, a antan lam sang i hat mawh kei a, a hiang a thuak lam sang, a maisak lam sang, a itna khahkhiat lam sang hat lo ahih manin i antanna zahin, i ki-apna zahin bangmah thupha i ngah kei hi. A hiangin tuni takin keima hangin a inn a lo a nuapa, a sanggam numei sanggam pasal, a nusia ngamte tu khang hun mahmah in a zahzah khat thupha ngah ding a cipa i Topa kamciam ahih manin hih khang, tu laitak khang, nangma khang pen gentheihna khang ding hi lo hi. Nangma khang mahmah a ci thei a nopsa dingin Jesu in kam hong ciam hi. Jesu khe kong tungta na hih man gilkialsa in hong ciahsak nuam lo ngiat hi. Hih leitung khualzinna a lawhcing khualzinna bek tawh nang hong zinsak nuam hi. Halleluiah. Hi hi. Nungzuite in mihing hi zah nek ding Topa bang ci mawk hi ci a lungkham. Ahi hangin mihonte lakah khomun bung sagih le ngasa keu tawm a phuakhak khat nam hi. A om sunsun Jesu khut ah kipia hi. Ute naute, tua naupangpa ama sun an teng ne leh ama bek tawm bek a gil bah leh nitak teh kial kik ding hi. Ahi hang a om sunsun mah Jesu khut tungah a piak ciangin ama a ding mihing 4000-te, tuate in ah ama kipiakna tungtawnin ah an ne uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Ama piakkhiatna hangin Jesu khut pan Jesu vanglian 4000-te in mu lo hi. Na neih sunsun Topa dingin na piaknate a malin a tam lo hangin nangma neih sunsun khaici na tuhnate, na hanciamnate, i gam a dinga mission na sepnate uh, tagah genthei ta dia huhna na piaknate uh, na deih bangbang na phalnate Jesu in ah pungsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang pen mi tampi vak nadingin hong zang nuam, na neihsate zong zang nuam, na nuntakna zong zang nuam ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek ute naute, Topa hih gam hih leitang nong tut buangin, Topa aw, a mun a leitang sikte bek hong hisak ken. Hih gamte hauhna, hih gamte pilna, tuate luahin na min na gam a dingin a zek ziahziah nuntakna kei hong pia in i ci ding hi. Tua dingin Pasian in nang zang nuam hi ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. I giauta hun bel om phot mah ding hi. Jesu khe phung tung khin nek ding om lo cih pen ei bekin i thuak hi lo a, mihing 5000-te, mihing 4000-te in ei thuak mah in ah na thuak khin uh hi. Piangthak khin ta hi mah. Jesu khe phung tung khin ta. Nek ding nangawn om lo, sum zat ding om lo, bill pia zo lo. A om thei mah hi. Na pianthak loh man zong hi teh. Jesu lam na ngat tite nak leh tua na haksatna Jesu in mu ding hi. Ama lam a ngate innkuan haksatna a man thei hi. Hihte kei kiangah ni thum bang om a, nek ding nei nawn lo. Topa ka nek ding om kei, kuaman ci lo hi. A thupi zaw pen tunin Topa hong ciah in, nang lam hong ngai in, nang lam hong zuan in, ka gamtat hoih lohnate nusia in, na nusiatna tamsak mahmah leh tu khang hunin a zat zakhat thupha ngah ding a man ci hi. Halleluiah. Na zongsatna hoih lote a nusia ngiat ding kiging in. Na gitlohnate a nusia ding kiging in. Mi gen siasia khat a na nuntak khak citciatnate a nusia ding kiging in. Na nusiat a tam zahzah Jesu kiang pan na ngah tam ding hi. Tam na nusiat semsem leh, na nusiatte a lian semsem leh, Jesu kiang pan a lian semsem thuphate ngah ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Tua kipan Pasian tanu tapa Khristian a maisak ding a thuak dingin kiging. Tua i gen thupha khempeuh i ngah nadingin bawlsiatna zong a thuak ding uh hi ci. Thupha bek kingah thei lo. Thuakna kisam hi. A it ding a maisak ding. Amen. Halleluiah. Na pianthak mana, Khristian neih mana, mite mawhsaknate, bawlsiatnate a thuak ding, Jesu adingin a kipumpiak ding, a si ngam dingin kizom in, kiging in. Tua hileh vantung thupha bek hi lo, tu khang mahmah in a zahzah thuphate a ngah ding uh hi ci mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni takin zong i Topa maipha zonkhopna khat nei ding hang a, ni khat ni ciangin teci pang khawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa pen a kammalte tangtung mah. Tutung ka paina Charlotte te kiangah a mite na mai manin tha ngah mah lo, pulpit tungah zong khat vei ka gen kha hi. Tu-in a pawlpi sianu zong hi, ka zintunna nu zong hi, a unau unah thupha ngah kim uh hi. A hangte Lamzang Crusade 93 kimin kei zong singtang mi lo khong mi gawng gige kong lo hiah kha lama ka tapa nikum khawng a hiang pai Peter Khai. Tua pen a upa nung pumpiak ahi. Khamtheih guihtheih pana kikhelte hiang a khua om le sia kikte te na suansuan sing suai a mi nung pia in ciang piak ngiat hi. Tua tawh lai lo ah pai. Ka thahat mahmah lai ciah Tedim a va kual to ding pen hun zekai sa ka ciah Lamzang pan gawng a khiat te ina sialzawi zui in inn khat a suak khia kei kai lo a. Amau sumuk sai in niangtui sai ka hi lo. Gilna kia luat ku hong kei hi ta ciah. Tua ten kual kia bang ci ka hiam. Niangtui hong bawl la hong lei nu ci ka. Tua ciah a zi ina hong bawl. Hong bawl kawm no kua khua neu hiam koi a pai bang hi hong dong. Kei Pasian a sem hi, Lamzang a crusade a bawl hi. Hih pa zong hong piangthak teh a u tenah ka panta diang bia hi. Tua teng ka gen leh aw Pasian na sem nai leh sum hong la kei nu ngei. Dawn uh cinah niangtui hong dawnsak in tun amah zong na dam lai a pasal bel na si hi maw. A tate tun pawlpi sia khawng inah na om uh hi. Tuisik hai khat bek a suah ten zong pel loin thaman a ngah ding hi cih Jesu kammal pen niangtui hai khat tuisik hai khat bek mah hong suak hi. Tu-inah Pasian nasemte suak inah a unau a zong inn a nei zihziah thupha a sang pawl mah inah Pasian in tak uh hi. Topa a kamciamte pen tangtung ngiat hi uh tenah ni khat thu a tun lo hang tangtung mawk ahi. Halleluiah. Tunin zong kei kiang pan gilkialsan ka ciahsak nuam kei hi a cipa hoihtaka na up leh ama lam na ngat leh tunin na kipumpiak leh ama din na ki-ap leh a maisak zo dingin na ki-ap leh ama mina thuak ding angte a thuak zo dingin na ki-ap leh a zah zakhat nidangte hi lo tu khang hunin na sih ma hi leitungah ama bawlsa van hoih pente a zang ding tuate tawh Topa a phat ding. Halleluiah. Tuate tawh Topa gam a dinna a sem ding. Pasian hauhna a zek a zang ding. Topa Pasian in hong deih manin Kawlgam a a kibukhet ding eite hih gamah Topa in hong puak hi a, ngimna tawh hong puak hi ngiat hi. Halleluiah. Ama ngimna a tangtungsakte hi ding hi hang. Israel mi Egypt panin a kipaikhiatpih khempeuh Kanaan gam a tung dingin a kipaipih hi. Bawngnawi le khuaizu a ne dingin a kipaipih hi. Ahi hangin lamkal ah a upna uh kisegawk ngingei ahih manin a upna a lengpih zo Egypt pana a pai lakah Joshua le Kaleb nih bekin Kanaan gam tung uh a bawngnawi le khuaizu ne kha uh hi. America gamah a nopsa dingin hong kipuak hi. Joshua le Kaleb bangah a citak mah in Kanaan gam nopna ne ding hi uh teh. Topa a phunsaksak teng thupha ngah lo ding hi uh teh. Mi khempeuh Kanaan nopsakna ciam dingin Egypt pan a kilakkhiat hangin a gah a pak a lo a ne kha taktak mi tawm hi. America gam thupha a ngah dingin Pasian na vekun hong puak hi. Jesu lam a ngatite den Topa a lungdamsak teng mah in America te pilna, America te hauhna, America te siamnate ngah ding hi uh teh. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu aw, nang lam kong nga hi. Tunin nang kong zuan hi. A dim nuntakna bek hi lo a, a lek, a dim lek nuntakna hong pia nuam pa na hih man ka lungdam hi. Ko innkuan nungta zo bek hi lo, mite adingin a nungta innkuan hong hisak in, na innkuan ading thu ngen in. Na mimal ading thu ngen in. Kei guak a kivak zo nu, a kivak zo pa hi loin, mi tampi a huh ziahziah nuntakna kei hong pia in ci-in na ki-ap leh Pasian in thupha pia ding hi. Teci pannate na za zo hi. Theituam tawh a vang sungten nangawn a kek bek a teng pa, tunin na mai uah thugen dingah a zang thei Topa Pasian in ni hoih puan hoih tawh a kizem zosa a a om note hong laptoh nading pen baih mahmah hi. Khuata pana inn sawm bek a pha khua pana a khangpa, leitung gam tuamtuam a tuan dingin a lamto Pasian America gama a hong sakte a dingin nang hong lamto ding pen Topa in baihsa mahmah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei nangawn hong itpa in nang hong it a, thupha hong pia nuam nuntakna thak khat, a kilamdang nuntakna khat, teci panna khat, mite hong muh ngiat ciang nangawn in, aw, hih nu hih pa hih ciang dong a tunna pen Topa hang hi a cih velvel ding a lek a dik leh nuntakna Topa nang pia nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. A thuak ding, a maisak ding kiging hi. Denin teci panna gentehna khat hong gen hi. Khuata singkhuah sawm tungtawng kisat sawm hangin ka gen ding zah khiam lo, itna mah, khitui mah masuanin thupha ka pia hi. Hun hong paipai ciangin amaute a huh kik thei dingin Topa nong hehpih hi. Na thuak zawhna, tua mi hong gensiat lellel khawng, na salua na kah zezen nate pen, na kahna pen khasiatna hisak kei zaw inla, Topa tawh kihona hisak zaw in. Tua hileh, tua na lungtang kitam donga hong simmawh, hong gensiatsiat a huh kik dingin Jesu in a kamciam a zahzah khat thupha nang tungah hong pia ding hi. A maisak dingin kiging ngiat hi. Tuni mahmah i ki-apna mah na neu a kipan tu dong na lungtang hong na sak vilvel, kei a zong hong hi, no a le hi. Maisak ngei kei a ci tu tam tu. Ai a, Jesu ka neih teh maisak zo pan hi. Jesu nei lai kei leng ka thah ding mi pawlkhat. Tua mana ka pianthak masiah pen ken thungip khat kuah lilel in a sungah demta khat om ding. A lemna munah mi a dawt ziau dia kei pen a kigingsa om ding. A hang pen mi nih ciah i lai tang nak na, i neu lai-a i hehna nangawn om mawk hi. I gol khit a i hehna om hi. Mi kithat nuam hi. Jesu i neih loh ciang a nang bek hi lo, kei zong ka laitang tak mahmah maisak ngei lo hi ka cih thu tampi om hi. Ahi hangin Jesu i neih teh tua thupha na ngah nop leh thuak ding ci mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu ka neih ciangin kei zong thuak na kisin hi. Maisak na kisin hi. Maisakna ka zat thei a kipan Pasian in mavanna daupaina ka nuntakna hong pia hi. Kei ngah ding a kilawm lo hamphatna tampi Topa in hong pia hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni i ki-apna sungah na maisak ding mi om ding hi. Thuakna a nei ding Topa in hong deih ahih manin tuni mah pen thuak kisin pah ding hi a. Aw Topa, maisak zo kei ning ka ci hi. Ahi hang tuni a kipan maisak ing ei. Keiman thuak zo ning ei. Na lungsim na khensat lian leh Jesu nuam mahmah ding hi. Jesu kiang pan a kamciam na ngah ding hi. Halleluiah. Mi tawh kibang loh deuh thuphate mah Pasian in nang hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni hih bang hun i ngah ding baih kik pakpak lo ahih manin ah i Topa mai-ah a thak ki-apna khat tawh ki-ap dingin, a thuak dingin, a maisak dingin. Halleluiah. Mi lam na ette na heh suak hi. Tuate nong tua ci, amau hun a ken ka tua ci napi, amau tua ci lo, hong tua ci na gen ding, na heh nading tam lua hi. A hang pen mi lam nga kha hi. Jesu lam na ngat nak leh, aw ka tanu ka tapa, lamkal ah cimawh kha ding ahih manin Jesu nang hong mu ding hi. Mi lam na ngat leh hehna teng, khasiatna teng kimu hi. Jesu lam na ngat leh Jesu in na innsung hong mu ding hi. Ama khut pan an hong pia ding hi. Halleluiah. Hih leitung khualzinna lamkal ah na cihmawh loh nadingin a ci theihsa in Jesu nang hong paisan ding hi. Halleluiah. Maisak ngiat dingin kiging in. Halleluiah. A beisa na nuntakna lungngai kik inla, na hehna, na khasiatna, na na sak vilvelte mah tuni-in a maisak ding kiging in. Na thupha ngah ding tua in hong khakkhak hi. Na thupha ngah ding tua in zekaisak hi. Halleluiah. Topa in a cimawh ding a hong deih lo, a dim leh nuntakna a diak hong deih mawk ahih ciangin na thupha ngah ding, na gualzawh ding pen tua maisak lohna in ah hong hong khak hi. Thupha khempeuh a gen deuhdeuh khit teh bawlsiatna zong a thuak ding hi ci maw. Mi gensiatna, mi bawlsiatna, tawmna, mi thahna nangawn a kul leh a thuak dingin i kiging ding ahi hi. Tua leh Topa'n thupha pia hen. Halleluiah. Keyboard hong tumsak inla, Pasian kiang pan gamla ka pial Topa hong ciah in ci ding hi hang. A piangthaksa vive zong hi hang, a tamzaw a ciah ding kisam hi hang. Pial kha ahih manin, aina, mi mawhna maisak lo kha ahih manin, sep loh ding khat va sem kha ahih manin, nek loh ding khat va ne kha ahih manin, gamtat loh ding khat va gamta kha ahih manin, ute naute, tuni-in ah hong ciah ing ei Topa a ci dingin Topa in nang hong deih hi. Halleluiah. A gualzo nuntakna Topa in hong pia nuam ngiat hi. Lamakaite khat le nih pai to unla, Pasian kiang pan gamla ka pial Topa hong ciah in. Topa aw, tu tunga hih crusade tungtawna a kihawm na Kha Siangtho le na thupha kei hong tan in, kei hong ngahsak in, na cih leh Pasian in a thupha pia hi. Halleluiah. Pasian kiang pan gamla ka pial cih la i sak laitakin, Topa kamciam bangin a dim leng nuntakna, hih leitung tu khang mahmah ah a zah zakhat thupha ka ngah ding kisam mah hi. Ka kamsiatna ka paisan nuam ta hi. Ka nat ka satna ka paisan nuam ta hi. A cimawh pen hih teh keina ka cimtak ta hi, na cih leh a thuak ding mawhnate a maisak ding, itna a khahkhia dingin a mai-ah pai inla, na nuntakna teci panna Topa in hong pia ngiat ding hi. A kamciamsa hi, teci hong pangsak ding hi. Pasian kiang pan gamla ka pial. Pasian kiang pan gamla ka pial. Tu-in hong ciah ing, halleluiah. In hong ciah in. Mawhna lam sawt lua ka tawnkhial. Mawhna lam sawt lua ka Topa hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing, hong ciah ing, hong ciah ing, vakkhia nawn lo ding. Hong ciah ing, a maisak dingin Topa kiangah ciah in. Topa thupha pia ding hi. Na khasiatnate paikhia phot in. Na hehna, na thangpahnate paikhia phot in. A zah zakhat thupha nang hong kipia nuam hi. A zah zakhat thupha hih leitungah Topa nang hong pia ding hi. Nang a hi, Topa hong ciah ing, amen. Pa hong ciah, hun pha tampi mawk beisak ing. Hun pha tampi mawk beisak ing. Tu-in hong ciah in, amen. Tu mahmah, tu mahmah in na lungsim khensat in. Tun kapin kisik taktak in, amen. Tun kapin kisik taktak in. Topa hong ciah in, halleluiah. Pa hong ciah. Aw, hong ciah ing, hong ciah ing, vakkhia nawn lo ding. Jesu lam a nga den dingin ki-ap in, Jesu nang thupha pia ding. Vakkhia nawn lo ding, halleluiah. Nawn lo ding. Thupha tawh nang a hi ding, amen. Thupha tawh nang a hi ding. Topa hong ciah ing, halleluiah. Pa hong ciah ing. Mawhna lam pial cimtak Topa. I Topa na taisan kha hi. Saupi na pial khin kha hi. Tu-in hong ciah ing, halleluiah. In hong ciah ing. Muang ning na itna le thupha. Jesu in na mawhna maisak zo lua hi. Ama itna na muan ding hi kisam hi. Na nu na pa na muan in hong maisak zo hi. Jesu in hong maisak zo kan lai ding hi. Hong ciah. dingin a it dingin kiging in, na hehnate ngaihsun kik inla, na lungsim panin, aw Jesu min tawh maisak ing ei ci-in, mapanna Topa nong pia ding hi, daupaina Topa nong pia ding hi. Thupha tawh nang a ding Topa hong ciah ing, halleluiah. Topa hong ciah ing. Ka kha cina ka lungmei mah. Ka kha cina ka lungmei mah, na lungsim mei mah hoih lo hi, na ngaihsutna hoih lo hi. Tu-in hong ciah ing, amen. Hong ciah ing. Hong din kik in ka lawpna thak, lungsim siangtho, a it thei lungsim, a vanglian om lungsim, kigen theihna lungsim, a kammal sungah lungsim hong pia ding hi. Topa hong ciah ing, amen. Topa hong ciah ing. Oh, hong ciah ing, hong ciah ing, vakkhia nawn lo ding, amen. Oh, hong ciah ing. Vakkhia nawn lo ding, halleluiah. Vakkhia nawn lo ding. Thupha tawh nang a hi ding. Thupha tawh nang a hi ding. Topa hong ciah ing. Topa hong ciah ing. Pasian kiang pan gamla ka pial, i Topa na taisan kha hi. Piang khat khin mah teh, ahi hangin na lam pial kha hi. Aw, tu-in hong ciah ing, amen. Tu-in i Topa lamah kihei kik in, nang thupha pia ding hi. Mawhna lam sawl lua ka tawlkhia. Lam sawl lua ka tawlkhia. Topa hong ciah ing, halleluiah. Topa hong ciah. Oh, hong ciah ing, hong ciah ing, vakkhia nawn lo ding. Jesu khephung pan a pak nawn lo dingin, Jesu a taisan nawn lo dingin, na ki-ap leh Jesu kiang pan a zahzah a thuphate, vantung thupha, leitung thupha na ngah ding hi. Thupha tawh nang a hi ding. Thupha tawh nang a hi ding. Topa hong ciah ing, amen. Topa hong ciah ing. Hun pha tampi mawh beisak ing. Na pal lai nite mawh bei ve hi. Na pal lai nite Jesu nong zang nuam hi. Oh, tu-in hong ciah ing, halleluiah. Tu-in hong ciah ing. Tun ka min kisik taktak ing, amen. Ka min kisik taktak ing. Topa hong ciah ing, halleluiah. Topa hong ciah ing. Oh, hong ciah ing, hong ciah ing, vakkhia nawn lo ding, amen. Oh, hong ciah ing. Vakkhia nawn lo ding, halleluiah. Thupha tawh nang a hi ding. Thupha tawh nang a hi ding. Topa hong ciah ing, amen. Topa hong ciah ing. Ka kha cina ka lungmei mah. Na kha zawngkal a na ngaihsutna kisia lua hi. Topa hong ciah ing ci-in maisak mengmeng in. Tu-in hong ciah ing, amen. Hong ciah ing. Hong din kik in ka lawpna thak, amen. Din kik in ka lawpna thak. Topa hong ciah ing, halleluiah. Topa hong ciah ing. Oh, hong ciah ing, hong ciah ing, vakkhia nawn lo ding, amen. Oh, hong ciah ing Jesu aw, na ci ding. Jesu in nang a makai khat dingin hong deih hi. I minam a guahzun dingin nang hong zang nuam hi. I gam i lei a guahzun dingin hong zang nuam hi. Khamangthangte Jesu kiang a tung phei dingin Topa nang hong zang nuam hi. Oh, Topa hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing. Oh, hong ciah ing, hong ciah ing, khat vei lai. Hong ciah ing, hong ciah ing. Vangkhia nawn lo ding, halleluiah. Vangkhia nawn lo ding. Thupha tawh nang ngai hi ni. Thupha tawh nang ngai hi ni. Topa hong ciah ing, halleluiah. Topa hong ciah ing. Hong ciah ing, hong ciah ing, khat vei lai. Hong ciah ing, hong ciah ing. Vangkhia nawn lo ding, halleluiah. Mi siangtho mahmah, mi hoih mahmah khat in Topa nang hong bawl nuam hi. Ama dikna nang hong pia nuam hi. Ama siangthona nang hong pia nuam hi. Topa hong ciah ing, halleluiah. Topa hong ciah. I vekpi in a thu ngen in ki-apna nei khawm ding hi hang. Halleluiah, vanglian hoih Topa Pasian, nangmah kipa Pasian. Oh, Kha Siangtho vanglianpa Pasian, na tanu na tapate khat ciat lawng in a siangtho lungtang a pai ngiat dingin, a it thei lungtang a pai ngiat dingin, oh, mawhnate a maisak ngiat dingin, oh, na tate thupha pia in, oh, a thupha ngah dingte kikhak hi, a thupha ngah dingte kikhak hi. Oh, Topa, thuakna kisam hi, maisakna kisam hi, itna kisam hi, Topa. Oh, a lamdang in thupha pia Topa. Oh, nangmah kiphung zuan in, nangmah kiphung zuan in, oh, nangmah lam a man lo hangin, hih leitung mahmah, tu gam mahmah, a zahzah thupha a ngah na tate hi ta hi. Oh, na kamciam na tanu na tapate thupha tungsak, a lim le nuntakna na tate thupha tungsak in Topa. Oh, a it Pasian nangmah hi Topa. Mawhnate maisak Jesu. A it ngiat Jesu nangmah na hi Topa. Oh, na tanu, na tapa, hih zah taka na itna thu, oh, a theihtheih na Kha Siangtho na tate hopih ta in, na tate hopih ta in Topa. Halleluiah. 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 Jesu na tate lawng kim ciat in aw Topa. Oh, na Kha Siangtho lawng kim ciat in aw Topa. Nang lo suan ding nei kei ung Topa. Oh, khensat ngamnate buan in, khensat ngamnate buan in, leitung nopsaknate a nusia ngam ding. Oh, Topa na tate thupha pia in. Oh, Topa nang a dingin a siangtho a nungta dingin, a ki-ap kibang dingin, na tate thupha pia in Topa. Na tate thupha pia in aw Topa. Oh, halleluiah. Amen. Topa nang hong bel ung Topa. Halleluiah. Oh, nang hong bel ung Topa. It tawp lo hong it zei in na hong bel sak. Oh, halleluiah. Nang hong bel ung Topa. Mawhpi hong tangsak Jesu nang hong bel ung Topa. Halleluiah. Oh, Topa nang hong muang. Halleluiah. Ka nuntakna uh Topa nang in la hong la in. Ka nuntakna sung uh Topa nang in tavuan hong la ta in. Oh, nang lo in ah Topa, kal khat bek Topa kong suaksak kei in maw. Oh, Jesu. Nang lo in Topa kal khat bek hong suaksak kei in Topa. Halleluiah. Nangmah makaihna kisam ung ei Topa, nangmah makaihna kisam. Oh,